Welcome to today Fresh Manna, Wilderness Season, Joel 2:21 to 22. So make the land no fear, instead make una happy well well because of wetin God don do for una. Make una animals no fear, the field go get grass, the trees go bear their fruit, and fig and grapes go plenty well well again. Scripture dey show say wilderness na holy place, place wey person fit stay separate, think well, grow, and enter deeper relationship with God. E dey far from noise and comfort of everyday life, where heart fit calm down and soul fit hear God clearly. For Matthew 4:1 to 25, na the Spirit lead Jesus enter wilderness. After him fast 40 days and nights, devil come come tempt am. The way Jesus answer show us say spiritual food dey important. Man no go live by bread alone, but by every word wey come out from God mouth. Wilderness for Bible no be only dry desert, e get strong spiritual meaning. E represent season of testing, pruning, dependence, and divine preparation. For Exodus 16:1, the children of Israel waka through the wilderness between Elim and Sinai, learning to trust God for provision, direction, and protection. Many of us dey fear wilderness, but na place wey we suppose to learn to embrace if we want spiritual growth. Wilderness season dey act like mirror, dey show wetin dey inside us. E dey call us into solitude, reflection, and honest check of our lives, our choices, and our faith, and our waka with God. Wilderness season dey give us chance to check where we dey spiritually, how we dey grow, and where God dey carry us go. As the Holy Spirit dey guide us, we fit discover areas wey need healing, strengthening, surrender, and obedience. The word "will" inside wilderness dey remind us of willingness. Willingness to face wetin God allow, trust am for the process, and allow am to unlock the potential wey im put inside of us. Wilderness na repeating theme for Bible. When God deliver im people from Egypt bondage, e no carry dem straight enter promised land. Instead, e lead dem through wilderness where their faith, obedience, and dependence on am dey tested and shaped. We humans like comfort, and we dey avoid anything wey go disturb us. Even as followers of Jesus, we dey try dodge hardship, dryness, and loneliness. But sometimes, God dey use isolation to take talk message wey fit us and wey we go only fit hear when we dey inside wilderness. Wilderness still be place of deep encounter with God. Na there God meet Abraham, Moses, Elijah, John the Baptist, and many others. John the Baptist himself become the voice wey dey cry for wilderness to make you prepare the way for the Lord. Isaiah 35:1 to 10 show wilderness as place of joy, blossoming, transformation, and renewal. The wilderness and the dry land go dey glad, the desert go rejoice and blossom. Wetin look dry to man fit turn fruitful when God breathe on top of am. Even though wilderness dey look dry and empty, God fit provide food, water, strength, and direction plenty. Deuteronomy 2:7 remind us say God know our journey and e dey faithful to take care of us. Even inside isolation, God still dey speak. No wilderness too dry, too lonely, or too hidden for God's presence. Isaiah 40:3 to 5 talk about voice wey dey cry for wilderness, "Prepare the way of the Lord." This one show say wilderness fit turn to place of preparation, revelation, and manifestation of God glory. If you dey feel alone or you dey pass wilderness season, remember say you no dey truly alone. Our faith dey grow and mature when e dey tested, refined, and strengthened through trials. Faith wey never face test fit remain weak, but faith wey wilderness dey refine go dey strong and fruitful. Jesus understand isolation, temptation, hunger, and testing. Because he overcome, he give us strength and authority to overcome every wilderness situation. So draw near to God and allow am speak into your life. God dey use wilderness season to do something meaningful and powerful. Inside wilderness, e dey present. Inside desert, e dey reveal himself. So make you no fear and make you no run from your wilderness season. Make you embrace am. Reflection questions. Wetin God dey show me about my heart, faith, and character for this wilderness season? How I fit draw closer to God and depend on Him word instead of my own strength for this season? Which lessons, growth, or transformation God fit dey produce inside me through the wilderness season? Make your prayer come be, Father Lord, help me make I keep my eyes on Jesus Christ for every wilderness season. Strengthen me make I no give up, but to trust you, obey you, and grow through the process. By your grace, help me overcome every wilderness experience and come out refined, renewed, and fruitful in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel for Telegram, na Fresh M Devo for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna for Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.